Två man. Ja, hallå Jakob, vad säger du? Mamma och pappa till faran norrut, till morgon. Jakob, Vad sa du? Till Men jag kan inte sova. Jag kan inte sova. Jag kan inte sova. Jag kan gammal sova. Jag kan inte sova. Jag kan Nej, sova. appen ska inte sova. Du kan inte sova en kväll Jakob. Jag vill inte vara själv hemma om man. Du vet gott at... Hur ska man du, Jakob? Att det är spötchen, Jakob. Vad är han? Spötchen så är det inte till, Jakob. Jesus och Kristina. Och tack i samman. Kan, kan Jesus sova i henne och serva kameran och runt om man? Nej, här är det inte brytt i Japan. Nej. Jo, det luktar och ger. Det stinkar där nere. Du kan inte sova, Bartal. Bartal, han...

Ha er der, sjolver, Jacob, du, du ha'r rymmer ut helt på. Så man får jag vet men te är två mig som köper billett till mig. Jag tror Jakob, du är rätt att vara Jakob. Alltså, jag är bara kål mot dig, vad det är Men hvis jag får jag täpp i om man så kan jag sova av västnorna med. Nej, tack, inte du kan, nej, Jakob. Tu får inte, tu får sova själv heima, og tu kan fära, tu kan få sova här på heima, timme. Du släpper inte in här, Jakob. Kom inte här på en timme. Bye.